Lur, sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mau cek sound omaan ya. Kita nyoba digantung untuk middle-nya. Waduh, lucu sekali ya. Gantungnya di pohon laban bonsai tinggi. Nah, gantungnya di situ, Lur. Jadi kita pengen mencoba kalau digantung ini seperti apa. Begitu, Lur. Coba kita lihat ya. Kita cuma main satu power, jadi yang sebelah buat middle, yang sebelah buat low sub ya, seperti itu tampilannya. Seperti itu. Gantungnya pakai dadung wedus ya, koyok aku pakai dadung wedus, Lur. Penampakannya seperti itu. 3 box, middle-nya Satria, high-nya hanya 1 biji BMA, high-nya di tengah. Subwoofer-nya ini 12 in, oke, planar. Oke, langsung kita coba cek sound karena ini suasana sore jam 5 ya lebih. Kita langsung play DJ Kanjeng Rasul Jedor by Aziwanzero. Coba kita coba middle-nya dulu. Kita coba subnya aja. Kita coba semuanya. House Music Ajiwanzero.
bosur, terima kasih untuk cek soundnya. Sekian dulu ya. Jangan lupa like, subscribe ya, jangan di skip. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.